Паян республикӑри культура учрежденийӗсенче 5000 ытла ҫын тӑрӑшать. Ку тытӑмри ҫитӗнӳсемпе пӗтӗмлетме тата ҫитес ҫулхи тӗп тӗллевсене палӑртмашкӑн форума пухӑнчӗҫ Шупашкарта. 2015 ҫулта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарӑвӗпе Константин Иванова халаллассине пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫири, Чӗмпӗрти, Мари Элти культура министерствисенчен сумлӑ ушкӑнсем килчӗҫ. Чӑваш Енри ӗҫтешӗсене ҫулталӑка ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ ятпа саламлама ятарласа ҫитнӗ вӗсем. Культура пӗлтерӗшӗн чикки ҫук, питӗ анлӑ. Республикӑри халӑх пултарулӑх ҫуртне тата культура программисен дирекцине ҫӗнӗ Форд микроавтобуссемпе хавхалантарчӗҫ. Культура ҫулталӑкӗ чӑннипех те питӗ пуян. Ҫулталӑк пулчӗ тӗрлӗрен событисемпе, тӗрлӗрен мероприятисемпе, тӗрлӗрен питӗ пысӑк мероприятисем плана кӗртсе, вӗсене ҫутта кӑларса, тӗрӗссипе каласан, чӑннипех те пуян, интереслӗ ҫулталӑк пулчӗ тесе калас килет манӑн. Республикӑри мӗнпур культура учрежденийӗ кӑҫалхи ҫула пысӑк хавхаланупа кӗтсе илнӗ. Ҫитӗнӗвӗсем те ӗҫӗсене кура. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫине Валерий Яковлева Раҫҫейри наци театрӗсен «Ылтӑн маска» премине панӑ. Республикӑра ун пек пысӑк чыса халь никам та тивӗҫменччӗ-ха. Кашни коллектив хӑйӗн тӗллевне туять, хӑйӗн мӗнле концерт программине пирӗн юратнӑ куракансене паллаштарас тесе хумханать. Ҫавӑн пекех вӑл пирӗн чӑваш коллективӗсем, филармони коллективӗсем. Культура тытӑмӗнче йывӑрлӑхсем пирки те уҫҫӑн калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, ял тӑрӑхӗнче ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илнӗ специалистсем сахал, пуррисем те ватӑлса пыраҫҫӗ. Вулакансен йышӗ чакни те хальхи вӑхӑтра вӑрттӑнлӑх мар. Ҫавӑнпа библиотекӑсен информаци технологийӗсене май пур таран хӑвӑртрах алла илмелле тата вӗсемпе анлӑрах усӑ курмалла. Ун чухне вара тин ҫынсем библиотекӑна ҫӳреме пуҫлӗҫ, тавра курӑма пуянлатма тӑрӑшӗҫ. Регина Губайкина, Александр Петров, Республика.